tere! Vaatame 27 mudeliaasta lemmikut, aastakümneid. No ja juba kümneid võib öelda, rohkemgi. Adre Matrix 670 SL, täiesti uus, peaaegu uus, vana, tuttav, aga ikkagi uus. No, Fiati baas, seal ei ole midagi, LED esituled, kõik siuksed juhiabid, automaatkastid, kõik sellised lisad. Esiotsa värvidega, valge on Selectil nagu standard, siin eriti värvilikult ei ole, aga selle ilupõre ja keskmise osaga võib võtta valget, võib võtta musta. Kus hakkavad muudatused? Uus Alcoven Overcab, see pealmine osa. Selle disain on viidud kokku natukene, et ta ühilduks siis uue Fiatiga. Kui me siit vaatame, kogu see disaini joon nagu Fiatil see osa, sealt edasi läheb kokku. Kus nad tuleb veel Adre, on see vahe, on see suur katusaken seal ees. Neid on paljudel. Kui ma võin teile öelda niimoodi, et selle katusakna võid 130-ga sõita, aga see ei vilista sul seal. Uued aknad. Uus aknatootja, täiesti siledad, väga väikse servaga, väga stiilsed, toonitud. Mis on veel muutunud? Gaasikapid läksid 5 kilose peale, sellepärast, et meil on diiselkütted, kompressor külmkapid, pole mõtet seda raskust ja gaasi enam rohkem kaasas vedada. Järgmine muutus. See on selline asi, mida paljud ei pane tähele või panevad tähele või eelnevatel mudelitel öeldi, et ta oli natuke liiga sügavalt, oli näha, et auto istub liiga maas. Nüüd viidi ta täpsele samale disainile ja nurkadele nagu esimesed Fiati originaalkaared, et ühtlustada seda auto üleminekut poolintegreeritu puhul esimesel ja tagumisel osal. Ta tunduks nagu kõik oleks toodetud ühest kohas, mitte selline asi, et nots üle sadul seljas. Tagumine ots on küll nüüd juba klassikaline, LED tuled, sellised asjad Select-versioonil on ta ühtepidi, Supreme'il teistpidi katuseredel, reelingud on lisavarustus, mida kes soovib, kes ei soovi. Garaaž, suur, nagu ikka olnud, aga siin ongi muudatused, mis on uuel mudel. Relsid all on olnud kogu aeg. Juubelimudelil oli see kummimatt, nüüd on kõigil kummimatt. Mis on üks hea asi? See relts on toodud ka siia üles taga seina peale. Üks uuendust, mis mulle endale siin väga meeldib, on garaaži valgustus taga seinas pikk. Mõlemil pool otsas lülitid. Ehk ühe maguga terve garaaž valge. Pluss siia tuli uus materjal. Öeldakse kriimustuskindel, scratch resistant rohkem. Ja muidugi siis see puit, kõik asjad seest. Klassika, Adre Matrix 670 SL. Istumine, 2 tükki kõrvuti, on siis võimalik saada erinevaid versioone. Laud, siin on nüüd nii-öelda selle laua pikendusega versioon. Ilma nurga istumiseta on siis võimalik saada 2 pidi teda, kas nurga istumisega või laud selline pikendatav. See on nagu 2 pidi, mõni tahab selle jaoks, et oleks nurgas hea istuda, panna jalad otsa alla, mõni tahab nii pidi. Nüüd istmed vahetatud, ei ole Fiati originaalid. Fiatil kõik lisavarustused, juhiabid, automaatkastid, kõik niisugused asjad. Aga lähme nüüd edasi, mis ma enne mainisin, see Overcab. See esimene ots on väljast uus ja seest. See üleminek on kõik meil EPP plastik, mis on siis uuesti töödeldud, teda saab uuesti töödelda, ta on hästi loodussõbralik materjal, ta on hästi pehme, ta on hästi vaikne, ta on hästi termokindel, heli võtab maha. Sellega on tehtud siit kõik need osad, mis sellega saadi siia hästi suur kapp. Aga samas on siin sees kogu see isolatsioon, kõik see on sõidumürale, kõigele siukestele pisiasjadele hästi palju annab juurde. Mis on nüüd Matrixil juba mitmendat aastat? Tehniline topeltpõrand, madal raskuskese, hästi stabiilseks autoks, analoogsete Fiati baasil matkaautode peal teiste nii stabiilset autot ei leia. Pluss sellest aastast tehti juurde ka jalanõude panipaika. Ehk siin on jalanõude panipaika. Siin kõrvalistuja istme all, kus vanasti olid meil akud, tehti jalanõude panipaika ja akud toodi keset autot siia alla, kus mahub panema circa 600 ampertundi liitiumakusid. Kompressor külmkapp, Kiteri Jingleri, massive. Telekijalg, see on lisavarustus, kell vaja, kell mitte. Allalastav voodi elektriline. Köök, see on nüüd see Stone Touch või tal oli mingi teine moodne nimi ka. Köögitasa minna osa, näeb hästi kena välja. Tagasein saab kohvimasina, espressomasina siis neid kinnitusi. Nüüd
Priit 3 ikka. Aga mis on nüüd uuendusena, on teil uutel rakendel, on voldikaardid. Voldikaardid on, mis ei siis lädise sõidu ajal. Nonii, 670 SL, dušš WC eraldi, nagu ikka. Magnetiga kinnitatud dušiuksed. Vaatame, kas mahume. No nii, täitsa vabalt. Kõik toimetused mahuvad. Rätik. Vaatame, mis teisel pool on. WC. Kontroll. Mahume. Uks. Ikka jääb ruumi. Voodi osa. Pikki voodid. Tuleb siia vahele. Saab teha 3 inimesele. Väiksematele on rohkem. Või oleneb, kuidas magatakse. Nagu voodite puhul alati rõhutan, mis tähtis on. Proovige istuda. Visake külili. Vaadake, kuidas ära mahute. Kas vajuta madratsist läbi. Siit ruumi. Kütteseadmena kasutatakse siin truumaga diislit. Mis on diisli eelis? Muidugi me kõik teame, et ta siis ei pea gaasiga mässama midagi. Aga kütteseadme kõige tähtsam asi on meil see, kus kohas ta asetseb. Ta asetseb siin keset autot, mis tähendab siis ühtlase soojajaotuse ette ta. Ka keskel magajatel ei ole külm, taga voodi all ta ei häiri. Pluss sõita palava ilmaga saab kasutada ventfunktsiooni ja esimesest kliimast piisab siinpool kandis väga ilusti panna see asi ringlema ja kogu sisekliima on ideaalne. Lisaks kasutab ta Adremähhi 2.0, mis ta on siis täiesti äpist juhitav kogu see kütteseadmed, veetasemed, elektrit, kõike saadete vaadata kas siis Bluetoothiga, juhtida teda, vaadata tasemeid asju või teha seda sama asja kaugemalt, kui on SIM-kaart sees. Lisaks Matrix Select seeriale on nüüd olemas ka Supreme seeria. Supreme seeria, esimesed kõige suuremad erinevused Selectist on see, et Supreme'id on standardis kõik hõbedase värviga väljast. Kõigil on valuväljad, astmelauad, sisend, ehk siis enam ei ole siin välispistikuid, vaid on siin nurga taga, kus saab kõik pikendusjuhtmene sellised pisid asjad ära panna. Kõige suurem erinevus tuleb tagant garaažist. See on meil ühe käega, kesklukuga, vildiga kaetud, relsid all, relts üleval. Siin on veel riidekuivatus pandud. Sama muidugi see scratch resistant materjal, välidušš, kõik need on juba siin sees. Supreme'id on aldevedelik keskküttega, ehk siis soojad põrandad, topeltpõrandad, madalad raskuskesemed ja diiselalde. Seest põhimõtteliselt kõik samad layoutid, aga Stone Touch heledamad tasapinnad, tumedamad mööblid, ülemine ots on siis selline, kui Selectil võib võtta puidu või valge, siis siin on ta selline hallikas. Ja tagumise otsas kõige suurem vahe on sees, kui muidu magamistoas oli voldikaardil. Siin on uks ja mõlemil pool ei ole riidekapid, vaid ühele pool on sahtlik. Ja see on alati maitse küsimus. Select, Supreme, millised lisasid, millised disainid, mis kellelegi sobib, kuid kõigile leidub õige. Kogu matkaauto puhul ärge unusta kõige tähtsamat asja. Proovisõit, proovisõit, proovisõit. Ühel samal päeval, erinevad autod, saate aru.